Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Hermann, þrjú góð stig í dag, en hvernig fannst þið spilamennskan? Ánægð með hana? Þetta voru þrjú mjög góð stig í dag, já. Spilamennskan? Nei, hún hefði svo sem við vitum það alveg við getum verið miklu betri að þetta. Það oft svona merki góð lið. Þurfum ekki að spila frábæra leiki til að vinna, en þetta eru frábæra þrjú stig. Þetta var svolítið kaflaskipti okkur, byrjuðu mjög illa í leiknum. Varst ekki að hafa neina ágjör á því? Jó, við byrjuðum. Svo sem áður að þeir sé að skapa sér þannig færi, en við bara notuðum boltar rosalega illa til fyrstu 15. Það var trampolín í skónum hjá öllum. Þannig En svo leiðum við fórum að setja saman nokkra sendingar og þá komast við í nokkuð færi hérna og við vorum bara klinikal. Við notuðum nýtt okkar færi mjög vel og hérna þannig að ég er alltaf bara nú er þetta frábær byrjun. Það eru 6 leikir búnir dildinu á 11 stig og ég er ríkalega sáttur. Ánægður væntanlega að fá sigur hérna eftir tap og jafntefli í sér tveimur leikjum. Já, engin spurning. En svo við erum við spilar hrikalega agaðan og flottan leik á móti Víking, en það finnur 0-0 og kannski ekki ánægður með leikinn sem tryggar hér, en miklu ánægður með stíginn. Tryggvi, var eitthvað að skjóta því á netmiðlunum fyrir leikinn að þú voru hræddur? Þú voru ekki til að koma inn og svona, banka hann síðan? Þinn gamla fíla? Nei, ég var nú ekkert að... Það var bara aðalmáli var hérna að landa þessu sigri og fyrir að gera það svo almennilega og 3-0 gaf okkur að svona það hefði verið ríkalegt klúður að finnst það. Ég kem bara inn á þegar það er að bjarga hlutunum. Í framlínuna. En hérna, þið farið sér brosandi bara inn í pásunum núna og... Já, engin spurning. Þetta er búið að vera þétt prógram og spila marga leiki og hvernig... Af þessum 6 leikjum í deildinni og einn byggar þá er ég svaka lánað með 6 leikjum og einn ekki alveg nóg. Þannig að þetta er ríkalega gott og gott byrjun og nú getum við bara að fara að hvíla okkur aðeins 16 dagar. Já, en aðeins sem marki hjá Aron Spyr, þetta er ekki eitthvað sem að sér á hverjum degi? Nei, hann er náttúrulega bara ríkalega góðu spinnumaður og spinnum viss, ég meina það voru frábær hotn og aukaspinnur hjá honum í dag og hérna, við verðum þetta ekki, það klínum við hérna. Lagt upp með að gera þetta fyrir leikinn? Nei, sem sem náttúrulega með vindi að setja hann í áttina að markinu í kringum markmannum kannski. Eða bara í samskiptinu, það er þægilega.